tere armsad sõbrad, kohe on kätte jõudmas oktoobrikuu, seega ma arvan, et väga tähtis on vaadata, mida toob meile oktoober, 12 tähemärki. Ma ei hakka isegi üldisi energiaid vaatama, lähme siis kohe tähemärkide peale ja kellest me siis alustame kaljukitsest. Vaatame, ma teen nii nagu alati, armastus, töö, suhted. Ei ole armastus, töö ja soovitus. Nüüd on sellised põhiasjad ilmselt. Nii, ma segan kaart ära, kaljukitsed, tulge siis ekraani ette. Kaljukits. Tahan seda pakki. Armastus. Ütleb, et armastuses on oktoobrikuus kaljukitse käes väga palju. Tegelikult väga palju saad sa suunata armastuse energiat enda vastu ja enda poolt. Kõik oleneb siin sinust endast. Tegelikult mitte ükski energia sinu vastu ei tööta. Maagikaart ütleb just seda, et kõik on sinu kätes. Kui sa tahad, et see oktoobrikuu oleks sul positiivne armastus, siis sa pead selle mõtte juba panema selliseks, et oleks positiivne sul. Sa võid tunda natuke üksildust või tunda, et võib-olla kõik sinust päris hästi aru ei saa, aga mõnikord need üksildased hetked võivad ka millegi jaoks sulle kasulikud olla. Ütleb, et ära ole oma kaaslase kohta või kaaslase peale liiga kriitiline. Need, kellel ei ole veel kaaslasi, seda ütleb kaart, et tegelikult oktoobrikuu on selle jaoks hea aeg. Nii et energiat teie kahjuks tegelikult ei tööta. Tööraha minu jaoks koos. Kusjuures kõik on väga head kaardid, siin on isegi suur arkaan, ütleb seda, et selline lapselikkus, lapsemeelsus on väga toetatud oktoobrikuus. Sa oled sellega parem energia enda ümber ja läbi selle tuleb sul tegelikult rohkem võimalusi. Väga hea on ka, päikesekaart on siis suur arkaan, ütleb, et väga hea on ka tegelikult alustada uute projektidega. Mingid äraminekut oktoobrikuus ei ole soovitav teha, hoida seda, mis sul on, või siis alustada midagi uut. Ja paneme siis ka soovituse. Soovituse kohta tulevad ainult mõõgakaardid. Mõõgad on meil probleemid või siis mingisugused võitlused, eks ju. Tegelikult see mõõgad on minu jaoks nagu seisaku kaart. Mitte midagi tagant sundida oktoobrikuus ei tohi. Ütleb, et isegi kui sa olukorras tegelikult, milles sa võid olla, väljapääsu ei näe, siis tegelikult väljapääs on sul olemas. Sa pead lihtsalt teisi viise selle jaoks nägema ja tundma. Ütleb, et ole ettevaatlik selle peale, keda sa usaldad. Keegi võib noa sulle selga lüüa. Seega ära väga palju räägi inimestega oma isiklikest asjadest. Ma panen eraldi ka raha siia siis. Ütleb, et ainukesena peavad olema ettevaatlikud rahaasjades vanemad ärimehed. Vanemad ärimehed on see, ma arvan, kuskil 50 pluss. Nagu vein, mis läheb paremaks. Ütleb, tuleb palju unetuid öid seoses mingisuguste vanade lepingutega. Aga nooremapoolsetele ütleb, et ära võta enda õlgadele liiga palju. Seega mingid uusi laene või kohustusi võtta oktoobrikuus ei ole hea. Võid ennast panna ise teadlikult halba olukorda. See oli siis kaljukits. Vaatame veevalaja. Veevalad tulge siis ekraanid ette. Veevalaja. Panen jälle samamoodi. Seda. Armastus, osa. Töö. Ma ei saa vaja raha siia otsa juba. Raha peal olla ja soovitus. Nii. Esiteks armastus ütleb niimoodi, et väga palju ülevoolavaid tundeid. Sinu töö on hoida oma emotsioonid kontrolli all. Et võtta tähtis on see üleenergia ära saamine. Et sa võid olla oma kaaslase jaoks liiga peale tükkiv. Tõmba natukene tagasi. See kehtib ka selle puhul, kus kaaslast ei ole. Sa ei tohi nagu minna liiga peale tükkivaks, kui sa kellega kohtud. Pead sa tasakaalus hoidma. Aga ütleb, et muidu need, kes on nagu pikema aegsetes suhetes, väga ilus perekaart, perega aega veetmise kaart, ütleb, et kõik väga hästi. Aga ütleb, et sina ise võid hakata õhtuti enne magama minekut, mõtlema asjad üle, mis tegelikult pole seda väärt, sa hakkad ise ennast õhtuti üles kruttima.
Aga vaata, kõige tähtsam on ju tegelikult see mõte, mida sa enne magaminekut tunned. Sa hakkad ju valmistama ennast ette uueks päevaks, seega kontrolli hästi palju, mida sina ette kujutad, fantaseerid, mõtled enne magaminekut. See võib tõeks saada. Tööalaselt ütleb seda, et uued kokkulepped, uued tööalased muudatused tulevad kasuks eriti noorematele meestele või siis, mis on seotud nooremate meestega. Ja ütleb, et väga suuri rahalisi riske, siis me räägime mitmekümnest tuhandest, eks ju, neid ma ei võtaks. Ütleme, kui sul on tulemas mingisugused dokumentatsioonid või mingisugused uued allkirjastamised, kus on väga suured rahad mängus, siis pigem ma lükkaks selle kuu teisele poolele, mitte kuu esimesele poolele. Suured raha liikumised võiksid toimuda tegelikult tööalaselt siis kuu teises pooles. Ütleb, et väga tähtsam on see, kuhu sa oma energia suunad. Väga palju sa võid tunda oktoobrikuus sellist kadedust ja võib isegi keegi nagu üle kavaldada. Seega tööalaselt saab olema äärmiselt täpne, eriti kuu esimeses pooles. Rahaasjades muidu mingid pärandi asjad võivad tulla, aga kas see pärand sulle ka toob head? Jaa, et väga paljud võivad mingid pärandi asjad saada või raha võib tulla sealt, kus ta nagu arvata ei oska. Aga see on muidugi nagu perega seotud. Aga ütleb, et kui sul tekib finantsiline uus võimalus või finantsiliselt mingisugune pluss, siis ära sellest teistele räägi. See tekitab välja seda kadedusenergiat. Veevalatel on hästi palju kadedusenergiat. Ja soovitus on see, et rohkem veeta aega sõpradega. See on tõsiselt sõpruse, suur sõpruse kaart ja eriti soositud naisterahvastele. Ütleb selline koosoleku viis toob sulle tegelikult rohkem võimalusi. Seega veevalad võiksid oma sõbrannadega, naisterahvastega rohkem ühiseid asju koos teha. See võib viia kuskile kaugemale, mingisugused uued võimalused tuua või läbi selle koos viibimisse kohtud siis kellegiga, kes hakkab su elu nagu parandama või toob sulle midagi rohkemat juurde. Nii, siis tuleb meil kalad ju. Vaatame, mida soovitavad kaardid kaladele. Ma segan kaardid ära. Kalad, tulge siis ekraani ette. Kalad. Tahan seda armastus. Osa. Töö. Raha. Ja soovitus. No, ma ütlen, et ainuke asi, millega võib raskeks minna kaladel, on armastus. Ütleb, et väga paljud võivad tunda soovi vaadata mujale, eriti need, kes juba on suhtes, võivad tekkida armukolmnurgad, võivad tekkida soovid midagi muud katsetada. See kehtib eriti noorte meesterahvaste peale või siis naised hakkavad vaatama endast palju nooremaid mehi. Need, kes on vallalised, oktoobrikuu ei ole teie jaoks soosiv kuu armastuse leidmiseks. Üleüldiselt võivad ka tülisid rohkem olla kui tavaliselt, pisiasjade pärast, sest väike arkaan on. Seega suunake ka oma energia õigesse kohta ja saage aru põhjusteks, miks te tegelikult koos olete. Tööalaselt ütlen ka, et sa võid minna liiga lahkeks, sa võid hakata endast liiga palju andma, mida võidakse pärast ära kasutada. Kui tekivad ka uued võimalused, siis ta ütleb, et kõik ei ole kuld, mis alguses tundub, et on kuld, oleks hästi ettevaatlik suurte muutuste suhtes. Ja keegi siin töö juures võib sulle justkui nagu noa selga lüüa või sinuga justkui võistlema hakata. Tahab sust parem olla. Algu küsib su käest nõu ja siis teeb ise veel paremini. Seega ole oma lahkusega tööalaselt ettevaatlikum. Rahaasjadeks kaladel on soositud naised. Ja ütleb, et naised hakkavad mingid uusi äriplaane tegema. Ütleb ka naiste seltskonnas. Naiste seltskonnas loodud äriplaanid naistele on suur edu. Seega see on ilmselt väga positiivne. Aga soovitus on see, et ole see kuu, oktoobrikuust me räägime siis, ole see kuu avatud, aga ära oma saladusi välja räägi. Ütleb, et kui sa kõike teed suure iha ja hingega, siis tegelikult saad sa oktoobrikuus kõik, mida sa soovid. Tähtsam on see, et sa teed seda tegelikult ka südamest. Kõik, mis tuleb nagu sunnitult, see sulle tegelikult edu ei too. Seega
vaata ka seda, et su nagu põhimõtted oleksid paigas. Mitte midagi ei tohi teha sunniviisiliselt, pärast see toob su nagu nii kahju. See oli siis kalade kohta. Järgmine on meil siis jäär. Vaata, mida toob oktoobrikuu jääradele. Jäärad tulge siis ekraani ette. Nüüd ma tunnen, et ma ei taha enam segada. Seda taha. Armastus. Hästi palju tuleb armastus ootamatusi ja väga palju jääradel võib midagi järsku ära lõppeda. Ja sellepärast ma hoiduksin suurtest tülidest ja konfliktidest, ütleb peale konflikti võib tulla millegi täielik lõpp. Ütleb siit nagu saatust tagant suruda ei tasu, lase kõigel voolata omas liikumises. Kui sa hakkad mineviku teemasid nina alla suruma, siis sa rikud midagi poole suuremat, mis võiks potentsiaalselt tulla. Sa rikud sa lihtsalt ära. See õnneratta kaart annabki selle, et mingi järsu muudatuse sulle siis. Aga armastuse otsingutel, need, kes hakkavad alles otsima, ütleb, et tegelikult on uuteks suheteks hea aeg. Aga need, kes on juba pikalt koos või kes on alustanud juba oma koos elu või koos tööd, nendele on selline ohtlik aeg oktoober. Nii vaatame ka siis tööle. Väga paljud jäärad võib hakata tööalaselt reisima välismaale. Ütleb, et väga palju nagu ammuseid unistusi hakkab täituma läbi töö. Kui sa tahaksid näiteks lisatööd saada, kui sa tahad hakata lisad teenima, siis selleks on oktoobrikuu just väga hea aeg. Eriti kui seal on seotud kuidagi ka välismaalased või välismaa. Rahaasjades mina olen jäänud ainult edu, eriti kui need on seotud heledapealiste naisterahvastega. Nii et heledapealiste naisterahvad jäärad, teile on väga rahakas ja hea võimaluste rohkem kuu tulemas. Aga mul on tunne, et sa ise selle jaoks pingutama peagi, sulle kuidagi võimalustunud ise kätte. Sa ise pead olema hästi vaba ja avatud. Soovitus. Ta ütleb, et hea aeg on veeta aega ka üksinda, oma ette, kuskil jalutuskäigud, kas või kinos üksi käia, spaas üksi käia. Sa võiksid julgeda rohkem üksi olla, mitte kogu aeg olla kuskil suminas. See üksi olek tuleb sulle kasuks. Läbi selle sa avastad mingi asja või ande enda jaoks. Ära karda oktoobrikuus üksindust või üksinda olemist. Midagi sul ka suhete alas võib siis paika loksuda, mingi uus teadmine tuleb sul. Ja mingisugused illusioonid justkui kaovad ära. Seega, kui sul on mingid ootused, millele pole vastatud justkui, siis veeda aeg üksinda või siis hakkab kuskil üksinda käima. See oli siis jäärad. Vaatame siis sõnni. Sõnnid, nüüd tuleb väike trummipõrin. Vaatame, mida toob teile oktoobrikuu. Millised on oktoobrikuu energiad? Sõnnid. Tahan seda. Armastus, kohse jumal. Ma vaatan, et hästi palju nagu igas selles tähemärgistub emotsionaalsust. Mul on tunne, et oktoobrikuu tuleb nagu emotsionaalsem kui muidu. Väga palju hakatakse ka lubama asju, mida võib-olla tavalisel juhul sa ei räägi või ei luba. Hästi palju tuleb lubadusi. Ja pärast tuleb mingi süümine taim, miks ma nii palju rääkisin, miks ma nii palju lubasin. Vaatangi, et väga paljud, meil on praegu, kes jäärad või? Jäärad ma vaatasin ära, ma ei öelnud, keda ma vaatan. Peale jäära tuleb ju sõnn, jah, sõnn. Mul võib vahepeal see energia segamine, sõnn. Ja see, mis ma rääkisin, oli nii, aga ütleb ka seda, et mingi uks minevikus saab lõplikult kinni pandud. Kui sul on mingisugune mineviku osa kogu aeg kaasas käib, siis oktoobrikuus sa tunned, et see on täielikult kinni pandud ja rohkem seda ust enam ei avane. Ja ka need inimesed, kes pidevalt nagu tulevad minevikust esile ja kaovad jälle ära, siis see uks saab täielikult kinni pandud. Aga jah, ole lubadustega ettevaatlikum, sa pead need ka pärast pidama. Kui sa neid ei pea, siis saad mingisuguse karma õppetunni. Aga tööalaselt ütleb, et väga palju tuleb pingeid, aga ütleb, et sul endal on ka võib-olla ootused natuke liiga suured mingisugust asjade suhtes. Töö juures tasub võtta vabamalt ja tõesti nagu austada ka iseennast, iseenda piire. Ma teen nii palju, kui ma jõuan.
ma teen nii palju, kui ma tunnen. Et siin üle panna ja üle töötada mitte mingil juhul ei tasu, aga kergelt on tulemus oktoobrikuus läbi põlemine. Rahaasjades näitab rahalist kaotust, näitab miinuseid. Seega vaatad sa uusi kohustusi endale ei võta ja vaatad sa oma raha välja ei laenu ka. Nüüd kõik, mis on välja antud, selle tagasitulekut ma ei näe. Sama kehtib ka suurte ostude kohta. Võivad tulla ostud, mis tegelikult pärast pole seda väärt. Aga soovitus ütleb seda, et väga hea on minna tundmatusse kohtadesse, seal, kus sa varem käinud ei ole. Sa võid avastada midagi täiesti uut enda jaoks ja sa hakkad leidma väljapääse seal, kus sa varem seda näinud või avastanud ei ole. Seega sa hakkad leidma mingeid uusi viise enda jaoks. Ja väga palju võib sõnidel tulla ka rasestumisi või siis midagi ootamatut armastuses. Kas see võib olla siis abielu ettepanek või kihlumine või abiellumine? Et kui te käiste nagu naised saavad nagu rohkem olla soositud, siis sõnid. Vaatame siis ära kaksikud. Kaksikud tulge siis ekraani ette. Vaatame, mida lubab oktoobrikuu kaksikutele. Need on sellised energeetilised soovitused siis kaksikutele. Nii. Armastus. Kui suures tavaliselt ma seda ei soosi, aga ütleb, et väga hea on armastajatel hakata midagi koos tegema. See teeb teie suhte tugevamaks. Väga paljud paarid, kes on koos, võivad hakata midagi ühist siis tööalaselt tegema. Ja see saab kusjuures väga edukaks. Aga ütleb, et väga paljudega teisest küljest on just oktoobrikuus kaksikutel siis mingisugused karma ülesandeid, mingid järsud takistused, mis ei ole üldse teist, mis tuleb siis ületada. Mitte mingi juulega andke alla, vaid leidke ühiselt lahendus. Armastuses, kes otsib veel, ütleb, et väga hea aeg on, eriti kui sa kannad see hetk punast. Aga ütleb, et saab alguses justkui nagu ihast, mitte alguses siis ühisest arusaamast. Iha on kuidagi kaksikutel hästi laes ja väga paljud nagu võivad ka nagu taas elustada oma selle suhte siis. Ta saab nagu uue tähenduse, kõrgema tähenduse. Tööalaselt võib tulla konflikte vanemate meesterahvastega ja ka siis, kui sul on vanemad meesterahvastuse töö juures, sa võid tunda just, et sa nagu mitme inimese poolt just kui nurka surutud. Aga ma vaatan, mis see lahendus oleks. Ütleb, et sul peaks olema hästi nagu strateegiline lähendus, nagu politseid või detektiivid. Kuula, ära mitte midagi vasta, vaid kuula, lase neid rääkida. Ja siis alles ürita vasta. Kui sul on kõik detailid kogutud, kõik faktid. Raha liikumist ma ei näe, ütleb pigem võib olla mingisuguste vanade võlgade tasumist ja mingisugust plaani pidamist. Ütleb, et kaksikud võiksid täitsa paberi peale hakata kirja panema oma sissetulekuid ja väljaminekuid, kuidagi hästi tasakaalustamise ära. Ütleb, et siin aitaks tõesti see füüsiline ülevaade, et sa näed sul reaalselt paberi peal kirjas. Mingit suurt juurdetulekut ma ei näe, pigem ütleb äraminekut. Ja soovitus. Ütleb, et kaksikud võivad hakata ise fantaseerima hästi palju oktoobrikuus ja läbi selle fantaasia neil on kuidagi see tunnetus nii tugev oktoobrikuus, et nad võivad ise hakata ligi tõmbama seda, mida nad tegelikult ka mõtlevad või kardavad. Seega olge sellega hästi ettevaatlikud. Sa oled justkui nagu mõnes mõttes oma õnnesepp. Kuidagi hästi maagiliselt kõik sinu välja öeldu võib mingis vormis avalduda. Seega ole hästi ettevaatlik sellega. Järgmine on meil siis vähk. Vaatame, mida toob vähkidele siis oktoobrikuu. Armastus. Jälle see suur tunnete, see kogu aeg tuleb see suur tunnete kaart. Mis emotsionaalsus see siis on? Väga palju tundeavaldusi. Aga ütleb, et vähkidele võib tulla niimoodi, et tunnetele ei vastata. Seega vähid peavad hästi olema kindlad, kellele oma tundeid avaldavad. Et sa võid saada vastu pükse hoopis. Pigem mina valiksin tagasihoidliku oleku terve oktoobrikuu ja tunnete avaldamisega olla nagu sõnades ettevaatlikult pigem näidata seda tegudes. Keegi ei pruugi seda vastu võtta nii, nagu sa soovid.
Need, kes selles otsivad, pole absoluutselt segu, võid väga halva inimese otsa sattuda. Pigem tegele iseendaga. Töö. Mingid mineviku vead või varjatud asjad võivad tulla avalikuks või päevavalge. Kui sa tead, et sa oled mingisuguseid vigu teinud või kui sul ütleb, et on raske, aga sa pussid üksi, siis ütleb, et küsi abi, sest pärast võivad nad sulle pahasti kätte maksta. Kui sa midagi aru ei saa, sul on segadus, tegele selle kohe. Raha. Ohtlikus olukorras on just kõik meesterahvad olenevad panusest. Ütleb, et hästi palju miinuseid, hästi palju kadu. Naistel on kõik hästi, ütleb, et naised on tasakaalus, aga mehed on täiesti tasakaalust väljas, hästi palju kaotusi. Ja ütleb, et meestel on nagu rahalist kaotust tulla läbi asjade kaotamise või siis läbi asjade, ütleb, et selline mulje nagu nad justkui nagu mõliksid kas või autod ära, kaotavad võtmed ära, midagi kukub katki läbi selle. Ja soovitus ütleb, ole ümbritsevaga hästi ettevaatlik, veeda aega perega. Ja jälle ütleb sama, et ära enda isiklikke saladusi liiga palju räägi. Ja vaata, mul on 2 asja olen märganud, mis tuleb. On see tunnete kaart, mis kogu aeg läbi palju. Ja on see üksinduse kaart, mis on jälle soovitatud. Et ka, et vaata rohkem enda sisse. Need vastused on sinu sees olemas. Nii, see oli siis meil vähk, vaatame siis, mida toob energiat lõvidele. Lõvid tulge siis ekraani ette. Vaata, mida siis lõvidele soovitatakse. Lõvid. Ma läksin võtta. Lõvid. Võtame selle. Armastus. Ütleb, tegelikult on väga tugevad energiat, sa tegelikult saad kõik, mis sa soovid, aga ütleb, et sina ei tohi ise ennast ohvriks teha. Et ära jää nagu kinni mingisugustest pisiasjadesse, mis sulle ei meeldi. Vaata alati suuremat pilti. Et tegelikult üldpidis on kõik hästi, aga sina ise võid hakata nokkima mingites asjades, aga kaart teeb seda, et see on seotud tegelikult enda mineviku kogemustega, mineviku haiget saamisega. Seega kontrolli rohkem ise ennast, aga ära kontrolli partnerit. Tegelikult viga võib olla sinus, mitte partneris. Need, kes otsivad, lolli kaart tuleb vabandust naeru pärast, aga ütleb, et kui sul partnerit veel ei ole, sa hakkad otsima, siis midagi head seal küll tulemas ei ole. Sa võid minna liiga suure energiaga, liiga suure rahaga ja sa võid hakata mingit uut partnerit üle idealiseerima. Seega ei ole soovitav aeg. Töö. Ta ütleb, et sa oled jõudnud või hakkad jõudma oktoobrikuus sinna, kus sa olema pead. Usalda jube palju oma instinkte. Ära lase kellelgi teisel ennast suunata. Ja sinu ellu võib tulla ka mingi kas noorem meesterahvas mingisuguse pakkumisega või väga palju vanem naisterahvas heleda peaga, mõlema on heleda kusjuures, kes pakuvad sulle midagi. Hoia need enda ligi, sellepärast sellest võib tulla midagi suuremat. See on tööalasest olla ka siis seotud selle kuidagi. Raha. Ainult kõik 3 rahakaarti. Mulle tuleb, et lõvid võiksid mängida lotot ja mängida numbritega või siis alustada mingisuguste äriideedega. Rahaline oktoobris on väga kõrgel tasandil. Siin on isegi tuus. Eriti tumeda pealest naised on soositud. Ja ütleb, et tavaliselt ma nagu ei soovita nagu perega koostööd tegemist või siis mitmekesi koos tegemist, aga siin see kaart just ütleb, et see on soositud see aeg. Et see alustus nagu toob edu. Soovitus jälle rahakaardid. Ära hoia kinni minevikust, vaata lõvidel käib see mineviku teema läbi. Ära lase oma tulevikku mõjutada minevikust. Ta ütleb, et sellised suured äkilised muutused toovad sulle tegelikult kasu. Ütleb, et aga ära kritiseeri ka teisi. Võid saada samamoodi kritiseeritud. Proovi igas inimeses leida midagi head. Neitsi. Vaatame, mida toob siis kaardid neitsile. Oktoobrikuu. Võttis käe kohe higistama. Ma olen ise neitsi. Ma olen tegelikult neitsi lõpp, et mul tegelikult on ka kaaluda mõjutust hästi palju, nii et ka need inimesed, kes on mingisuguse selle tähemärgi lõpus, siis sa võid ka tegelikult teist tähemärki vaadata, eriti kus on 2-3 päeva vahet. Sa saad ka mõjutatud tegelikult teisest tähemärgist.
Eks minul on 18 sünnipäev, 21-22 hakkab seal see kaalu, sest ma tegelikult olen mõõdutud väga palju kaaludest. Mul on väga palju kaalutomadusi. Aga vaatame siis neitsid. Nii, ma ei mõtle enda peale, muidu ma kuna oma energiat panema. Tõmban energia ära. Nii, vaatame siis, mida toovad kaardid neitsidele. Oba, näed, ma ütlesin muidu, ma käe värisema. Sellepärast me armastagi ennast kaartide pealt vaadata, ma olen abigasse. Nii, neitsid. Neitsid. Aga mis ma neitsid vahele jätma? Nii, siit tulenevalt. Ei, tahan seda. Armastus, töö, raha ja soovitus. Ossa. Muidu neitsid tuleb kõik. Ühesõnaga, see ütleb seda ära, et armastus on septembrikuus tugev. Väga palju tekib ühtekuuluvust või arusaamist, aga ütleb seda, et võib-olla paljud neitsid võivad liiga palju nagu ego tõsta, et suhtes võib hästi palju tekkida nagu, vaata kaks magnetit sa kokku ei pane, eks ju, nagu selliseid ego baasil nagu ütlemisi, et neitsid peaksid oma ego hoidma võimalikult madalal, selles võib tulla mingid pisitülid. Aga ütleb, et ka paljud neitsid saavad väga suuri armastuse avaldusi ja mingisugused suured vihakogemused või mingid kogemused nagu füüsilises vormis, mida nad varem saanud ei ole. Midagi uut on siis nagu tulemas, neitsid on varem kogenud ei ole. See võib olla siis tundena ja see samamoodi võib olla siis ka füüsilise näol, midagi täiesti uut. Aga tööalaselt tuleb mingi uus pakkumine, mida mitte mingil juhul vastu võtta ei tohi. Seda hakkab tooma sulle pärast väga palju südamevalu. Hoia tööalaselt ainult seda, mis sul parasjagu on. Rahaasjades ütleb, et ära ole liiga tormakas, mõtle kõik väga hästi läbi. Pigem vähem on oktoobrikuus rohkem. Ja soovitus on see, et ole ainult olukordades, mis sulle pakuvad naudingut. Igasugusest negatiivsest olukorrast eemaldu. Aga ütleb, et teiste abistamine on oktoobrikuus väga soositud. Sa saad nagu mingid karma ülesanded sellega nagu täidetud. Aga ütleb ka, et jälle siin sama kaart, ütlebki selle jälle ego baasil mingit asjade tegemist. Et neitsid tõmmake oma ego oktoobrikuus maha ja tehke kõik südame järgi, siis olete õigel teel. Nii, kaalud. Ega meil ongi paar tähemärki veel jäänud. Kaalud. Vaata, mis te seal siis kaalute? Armastus, osa, töö, osa, raha ja soovitus. No nii, esimese asjana ütleb ära, et väga paljud vabad kaalud võivad leida oma armastuse just välismaalt. Ja väga soositud on ka partnerite vahelised reisid, mis tugevdavad tegelikult sidet. Ja ütleb, et kui on olnud hästi palju tülisid, ütleme, et materiaalsuse ja raha pärast, siis oktoobris saavad kõik lahendusi oma lõppu. Mingid tülisid või lahkuminekut sellised suuri ma ei näe. Aga tööalaselt ütleb, et eriti meesterahvad peavad olema ettevaatlikud juhi kohal olevad inimesed. Midagi võib hästi järsku lõppeda. Mul on tunne, et see võib olla ka seotud tervisega. Liiga palju ületöötamist ja võib tulla mingi isiklik rah. Aga see võib tähendada ka tegelikult seda, et tervisega võib midagi olla. Ehk siis vanemad kaalud mehed peaks tulema ettevaatlikud, et nad ei võtaks oma õlgadele liialt palju kohustusi. Ja ütleb, et ka väga paljusid kaalusid võidakse lihtsalt järsku lahti lasta või koondada. Hästi suur nagu oht on seal. Ja see, kuna töö ja raha peab koos ja ongi minu jaoks Justice on ka karmakaart, eks ju, ütlebki, et see mõjutab nagu rahaliselt ja tööalaselt neid, kelle peab see karma ülesanne siis tulema. Kui sinuga see juhtub, siis on see karma puhastus. Sa oled ühe sammu võrra tegelikult lähemal paremale elule. Aga ütleb, et väga palju on rasedusi kaaludel ka tulemas. Need, kes võib-olla ei ole jäänud ja soovivad jääda, ütleb, et oktoobri on ideaalne aeg. Ütleb, et väga soovitab aidata oma lähedasi, aga aidata ka lähedasi, ütleme, materiaalsel viisil või tööalaselt siis. Kellegi näiteks sõbrannad ja remondi mina appi on ja mina aidata peetida. Et see on ka karma puhastus, eks ju. Väga lähedal neitsiga ma vaatan.
ja uuteks suheteks ja soolateks suheteks ideaalne aeg. Seega kõige hullem ei ole, ütleme raha ja tööd on niisugused keerulised, aga muidu suhetel on väga ilus. Ka nüüd siis tuleb meil skorpion. Skorpionid, kõige selline jõulisem tähemärk kõikides siis. Skorpionid mina veits pelgan. Vaatame, armastus, töö, raha, soovitus. Ütleb kohe ära, et väga paljud skorpionid hakkavad kahtlema oma suhetes. Nad tunnevad, et nad annavad liiga palju, aga mitte midagi vastu ei saa. Väga paljud, sellest kuust võib alguse saada see, et sa hakkad mõtlema, et võib-olla see liit ei olegi mulle mõeldud. Ja väga paljud võivad siis hakata mõtlema lahkuminekule. Seega, kui sa seda ei taha ja su kaasa näiteks on skorpion, siis hakka rohkem pingutama. Ja väga palju võib tulla naisskorpionite poolt just selliseid järske liikumisi või liigutusi suhte, mitte parandamise nimel, vaid suhte ärajäämise nimel, hästi palju tülisid. Tööalaselt ütleb seda, et uut töökohta ei ole soovita otsida, aga vanas võib tulla probleeme, seal, kus sa siis praegu oled. Eriti kui on keegi uus sinu tulemas. Mingi uus inimene, kui on tulemas, ta kergub justkui selle tööalase olekuna tagurpidi või pahupidi. Seega, uute inimeste värbamisega ma oleksin oktoobrikuus skorpionidel väga ettevaatlik. Või siis, kui see uus inimene tuleb, siis ärge väga kohe hakka sõbrustama, vaadake, kui kaugelt kellega on tegu. Aga muidu ütleb, et hoia seda liini, millega sa oled läinud ära mingi järske muudatusi tee. Rahaasjadest pole soovitatud mitte mingisuguseid samme teha, mitte mingeid uusi kohustusi ei ole soovitatud võtta. Ütleb, et kõiksugused uued asjad, mida sooviksid teha, see nagu edu ei too. Hoia jälle seda, mis sul on. Ja soovituseks on siin tugevuse kaart, sinu tugevust peitub sinus endas. Ära otsi seda tugevust mitte kellegi teise poolt. Jäta minevik selja taha, ära hakka oma minevikku ise nagu uuesti esile tooma või meenutama seda. Ütleb, et ole julgem natuke oma unistustes. See tähendab, et kohe oktoobrikuus peaks täitma hakkama, aga ole nagu positiivsemas meelestatuses. Mul on tunne, et väga palju skorpionid on väga kuidagi negatiivselt puudutatud terve oktoobrikuu. Ja viimane on meil siis ju ambur. Vaatame, mida toob amburile oktoobrikuu. Amburid, tulge siis ekraanid ette. Nii. Armastus. Osa. Ja amburid siin säravad. Töö. Säravad. Raha. Soosu. Soovitus. No, ütleb kohe ära, et armastuses on kõik väga hästi. Sa tunned, et sa oled tegelikult täpselt seal, kus sa olema pead. Sa oled justkui jõudnud koju. Ja väga paljud amburid hakkavad ise armastust avaldama või oma tunnetest rohkem rääkida. Kusjuures ütleb ka, et amburid on väga kõrge intuitsioon. Nad hakkavad tegema neid õigeid samme intuitsiooni põhiselt. Ja siin ma küll ei näe, et armastuse otsingutel või selle hoidmise probleem oleks pigem ütleb, et läheb just paremaks. Tööalaselt on soositud naisterahvad, eriti heledapealist vanemad naisterahvad, eriti kui see töö on seotud kuidagi linnas olemisega või linnas tööd tegemisega. Kõik ettevõtmised tulevad sulle kasuks, kui sa oled naisterahvas ja heledapeaga. Aga vaatame teistele siis. Ütleb, et pigem saad just nagu oktoobrikuus nagu kiita. Et sa tunned just nagu poolehoidu ja sa tunned nagu kokkuhoidmist. Aga rahaasjades ütleb, et ära ela illusioonides, vaid vaata seda seisu sellisena, nagu ta päriselt on. Ja ütleb, et kokkuleppeid teha nooremapoolsete tumedapealiste meesterahvastega ei ole soositud. Nooremapoole minu jaoks kuni 35. Aga muus osas ütleb, et teistel, kui sa just oma mingi, ei hakka oma Ferrarisse unistama, eks ju, aga ise teid võib-olla, ma ei tea, 2000 eurot palka, eks ju, siis tegelikult on kõik hästi. Et sa pead unistama täpselt nii palju, kui sa tead, et sinu jaoks nagu reaalne. Aga väga soositud on reisimised. Ütleb ka, et iha või see energia on täiesti laes. Et sul on väga palju jõudu
nagu edasi liikumiseks ja sul on väga palju nagu energiat nagu asja ära tegemiseks. Aga siin üks asi ütleb, et vanemad meesterahvad omavahel koostöös ei sobi. Seega pigem nagu ütleme, et naine ja mees ja naine sobiks koostööks, aga mitte mees ja mees. Eriti kui on enam-vähem sama vanad. Seal hakkab nii konfliktid arusaamatused tekkima, et nagu tasakaalu paigast ära. Sellised olid siis energiat oktoobrikuuks.